Let me take this time and greet you all this morning in the name of Jesus. I want us to go through the word of God as we are reading from the book of 1 John chapter 4 verse 16a. That is 1 John chapter 4 verse 16a, and it reads as follows. We know how much God loves us, and we have put our trust in his love. Hallelujah. We know how much God loves us, and we have put our trust in his love. Heavenly Father, we thank you for this word. Your word is alive, oh God. Your word is powerful. Your word will never go out and come back void. Help us with your word, oh God. Encourage us with your word. Minister to us with your word. Above all else, Father, we pray that you rebuke us with your word, and we ask all this in Jesus' name. Amen. Ere Bibele ya ka tšatšing la lekgono ere re a tseba ka mokgwa Modimo a re ratang ka gona. Ebile re tswella pele re itshepetse leratong la gagwe. We put our trust in his love. As we are, I don't know, as you will be celebrating a so-called Valentine, think about the love that God have for you. Iyo apeshwa ke lerato la Modimo. Ere le re tsoša re robetše, le a re lwela lerato la Jesu, le a re šireletša lerato la Jesu, le a re kaonafatša rato le. Wena just know that there is a God that loves you regardless of where you coming from. Go tšeka moka tšeo ka bo di dirile, a lerato la Modimo le go khuparetša, a bofuthu ba Modimo bo bona le dilong ka moka. Ke kgopela amen ba gešo. Ere we know how much God loves us. Ka mokana ga rena re a tseba ka tseleo Modimo a re ratang ka gona. Re ka ba re sa ikereke mare re a tseba gore Modimo wa re rata. Re ka ba re sena mešomo mare re a tseba gore Modimo wa re rata. Re ka ba re sena thari, re sena bana ba re ba belegeng ba re ba bitšang bana ba rena, ba re a tseba gore the love of God sustained us. Lerato la Modimo le a re khutiša, lerato la Modimo le a re boloka, lerato la Modimo le a re šetša, lerato la Modimo le a re matlafatša. The Bible in the book of 1 John 4:16a, we know how much God loves us, and he have put our trust in his love. We must put our trust leratong la Modimo. Ere ke go botše, he o ka tshepa tšhelete ya fela, he o ka tshepa mošomo wa fela, he o ka tshepa lenyalo le a fela, mare ba itshepelang go mmoloki le botshepegi ba ona ba dula ka re ga ditshego tša mehuta. Ngwaneso o emetšeng o sa tshepe lerato la Modimo, tshepa lerato le o ka seke wa folotša, tshepa lerato le o ka seke wa itshola. When God loves, he loves so real. Modimo a ka se go rate ka gore o e na le tšela, but I have a message for you, baby. Batho ba tlo go rata ka gore o ba direla tšela, batho ba tlo go rata ka gore o ba iša mo le mola, batho ba tlo go rata ka gore o ba thuša ka tšela. The minute you are unable to do it, batho ba go replace, batho ba go delete, motho wa go block, but God will never block you. God will never delete you. Modimo o tlo phela go thuša, o tlo phela go šetša, Modimo o tlo phela go lwela. That is the love of God. Hallelujah. Ke re lo sena Valentino yo dula leratong la Modimo wena, o tlo kwa o gosetše, o tlo kwa dilo di le gabotse. The love of God will give you peace. The love of God will hug you. The love of God will make you understand gore dilo di ka ba di sa ntshepelele, mare it's just a matter of time, baby. Things will be back to normal. I will walk again. I will love again. I will laugh again. I will smile again. I will, hey, dilo tše ka moka tšeo di tlhokang o di kganyogang o ka di hwetša gape, ene di hwetšagala kaena, di hwetšagala go Modimo. Hallelujah.